Hi everyone, nokni bagwi kwtal video twi phaijak kha. Nokno ang last time saya da, tamni bagwi mwnani laptop mana haka hwnwi. Tabuk khe chwng laptop se paina ma thang sinai. Tamni bagwi paina ma thangnai, abo norokno jotono sanai ang twrwk twrwk. Aboni bagwi video choya sak nai tongdi, jotono sai khwna rwnai. Emni khe agi petlani kaisa laptop tongo, abo battery down thangjak ta, hwnkhe abo swnamna thangkhe a khorson khorso hai thango hwnwi eko kwtal nanaina bagwi chwng uansuk laikha ta, phaidi hinkhe thanglaiyana. Tabuk khe chwng phai sok phaikha petlani sinijak kaisa dogano no, oro no pailai siwan hinwi phailaimani. Eko obono nakha chwng black colour ni, EMI jat khe se mana sio, rang rok bwswk kwrwi hinkhe ba. Aboni bagwi EMI khai nakha 6 month jato. Nokbo ani video rok aswk nailiya hinkhe ba views rok kayang tokha. Please naibai jadi. Pai bai khe chwng tabuk eko paper o se twima hai sio mouse rok. Bag se free maya. Hinkhe aboni bagwi sairik bo wng tokha hinkhe ba chwng dati dati thanglainani. Achuk lai khe ayang chwrai bo thuma bachai mama mama hinwi chirkhok tongkha bo. Chwng sok phaikha nogo tabuk. Dakti hamas ma thangja ono ration o. Oma, lengkha. Unboxing khaima phunukgani tongo. Kuku. Bag se maya. Oro se daima tujak sio balwi tisu. Oma. Mokha kurmani. Kurmani ron samung khai tongmani. Same to same. Haiphano model kisa juda ta. Upar niche hinta kisa model. Chwng boro thanglainai memeng. Ration card o thanglainai. Ichidan. No. Ta khaidi hin sare thagono. Mo yak rw khe. Ration o thanglaimani ration boddo. Ta gamsa ko pura dud nanya haima bo dud nanya. Kubun bagwi nanya. Omo khe chini gamsa kobra bazar, tini bazar ni din ya. Emne aswk bazar ni din phano. Borok kwrwi chini yang. Tamsa kukurani. Jijua. Chwng tok ratharlaimani kono hare tok twi se wng tongkha. Saimaya. Twi haijagwi o tok bwtwi gwnang se manjak sio. Tei to tongnai le? Re. Ha, twi sero kun twi yo. Ha, iko khaya kota iko tok twi hi. Oh, i nai chikon chikon. Iko boya da? Obo, obo rong ta iko. Bisi nang ya sarjagan tor thang bro. Tok twi iko. Iko. Magana, khwnagan, iko yang khwnagan tis twi tei iko bo. I te tor twi nare kwbangma. Oh. Ragis to khalo bo ta rukhe dangno. Aswk ragya khui kono ri phatis thala. Ngui sar di. Norom khu sere de. Thotok no ma mature wngjak ya. Tong tong thala. Tikhlai le abo bwtwi bwtwi. Phatwi de thana. Oh, oro rwla kaisa kaisa khe koita khana gina. Ombai duita wngkha. Oh, oro kwbangma naha de. Maganang thangkha, twi rima khamu. Bo komse kom no 15 ta rok twi khamu. 20 ta wngkha mu. O tok de tabuk ang ser nai gana bahai ang. Cheng khai. Kwlwi si bo bini sakani bokhong. Khorang. Oro togwi rwma chao. Obo tok twi mankha khe sakani layer simi se wngkhula rak se khuta. Oh, hai da. Rak se bwrang na. Som beng thak. Nini khorang kwthwi bai. Premature toktwi. Kuku thokjak khna na? Chicken. Yang se wakhak di memeng, yango. Yang wakhak di. Eyara. Sisigi chana ma se chana naya, ate kisi romwi chana po. Hi everyone, tini khe phung aisri sri ma bachakha ang. Phung se aisukya kuk. Horni 3ta o no ma bachao samung khaina bagwi, norokno ang samani kaisa samung khaina bagwi laptop paio hwnwi. Abo khaina bagwi no tini phungo ma bachakha 3ta o. Abo hwnkhe game ni kaisa borok chwng game thwngkhe recharge rok khai de bai amtwi no ta. Chwng bo bongno recharge rok khai rwo tei rang rok hapkha khe bongno withdrawal rok khai rwo. Hwnkhe yo bono ta job rok bo maliya hwnkhe ba work from home rok phano khai tong siwano hwnwi chwng uansuk laimani. Hwnkhe yang chwrai bo tor phai rwrwk khali khe je porna nango hwnkhe ba kisa kosto khailiya no hwnwi samung rok cheng laimani. Nokni obosta khe gontwi Maggie rok kwlaijak hai tei ko. Je phungai oro achukmani hwnkhe. Tabuk khe ani sarikni tuition paikha. Hinkhe yango khe petla mui songna nai tongo. Mai khuisukha phungo je samung pai mai chamani hinkhe diporo thukha. Thuk bachak khe tuition chengjaokha, tuition pai tabuk khe sarik cheng thangjaokha. Jora haino lai tongma hai se ma tongsio romwi khaichibo khaichibo maliya jorano romwi. Ba, amda nong nok. Tamsa, khe kwchang. Kaya, kaya, habya. Iko. Oh, thank you. Thank you, Mama. Hade. Khagana tabuk tinta tinta khe. Pa, aram tana no khe. Ikko sin balloon thepa mani. Hi hinde. Hi hinde Ruhi. Tabuk khe chwng decoration khai tonglaio, kinongni birthday no kaisa kisa khailaio hinwi. Decoration rok khai tonglaimani, yang chwrai rok khe thupi rok thuplaijak, cute cute khe. Kongre kongre cake langani meme. Mes khe, mes na hala Ruhi. Mes na hala. Phukha di phu, mom. Obo bade te joto phunde. Obo bade sosi. Te musung rega de. Radi tabok. Hokok di ke kha. Hokok ke cha de ni am songa. Tabukni mami songo. Ni bagan sar ke de. Hari. Ni mama no sari gil sika. Bono sari sina. Dau ni bai ni sari gil de. Ni bai ni ka. Ni bai ni tu gura de. Ni papan kir kha. Mama no ni mama. Mama. Birthday khe miya horo wngo, gift khe tini sokphaio ani parcel. Flipkart twi rwmani, birthday ni dino khe gift se rwi maliya. Omo hwnkhe kaisa puzzle order rwmani ang kinongni birthday hinwi. Jora o sokphailiya ni bagwi next dino se bono maya pharsio. Puzzle rok thwngkha khe chwrairokni brain rok bo kisa develop wngnani help khaio hinwi. Omno nang rwmani taisa bo hostel o tongwi hwnkhe ba sela phuru rogo thwngtu hinwi. wansugwi ri rimani. Bo to hamjakha hinwi no kha khaio. Hinkhe ani vlog no paithak jora nai tongma bagwi belai belai hambai.